די שיעור איז היינט בסייעתא דשמיא דף קנ"א, אונז האלטן מיטן די גמרא, די גמרא איז דן דא אין די לשונות, די לשונות פון מענטשן בנוגע מתן שכיב מרע, בנוגע קנין, ס'איז א נידון פון לשונות, אין א געוויסע וועג געהערט עס בעצם צו מוכר הספינה ווען מ'איז דן געווען אין לשונות פון שטרות, לשונות פון מענטשן וואס זאגן בשעת א מקח, בשעת א טרענספער, בשעת אריבערשרייבן די נכסים, איז די גמרא האט מען געזען די גמרא דן געווען ווען א מענטש זאגט נכסי וואס איז אלס נכלל אין זיין לשון פון נכסי, און דאס זאגט די גמרא בהמה איקרי נכסי, בהמה הייסט אויכעט נכסים, ס'ליגט אין ווען מענטש זאגט נכסי ליגט אין דעם בהמה אויכעט, ברענגט די גמרא א ראיה דתנן מ'האט געלערנט אין די משנה אין שקלים, המקדיש נכסיו והיתה בהן בהמה ראויה למזבח, איז די הלכה אידאך אז אויב מ'האט א בהמה וואס איז ראויה צו ווען א מענטש איז מקדיש בדרך כלל א סתמ'דיגע הקדש פאר בדק הבית, אבער טאמער איז דא א בהמה וואס איז ראויה להקרבה, איז די הלכה דא א כלל אז כל הראוי למזבח אינו יוצא מידי מזבח, און ממילא איז און אפילו באופן ס'איז נישט חל געווען קיין קדושת הגוף אויף דעם, דארף מען מאכן זיכער אז די בהמה זאל מען פארקויפן אין א אופן וואס מ'זאל עס סוף ברענגען צו די מזבח. יעצט נישט אריינגיין אין די סוגיא. באט די פוינט איז, האבן עס געלערנט אין שקלים, און עס איז נאך פלעצער אם ירצה השם שפעטער אין קדשים מסכת וועט מען זעהן. אבער על כל פנים, די פוינט איז אז דארט שטייט אזוי, אויב ס'איז געווען זכרים, וואס זכרים אליינס זענען ראוי פאר א עולה, ווייל א קרבן עולה קען מען נאר ברענגען א זכר, איז דעמאלטס איז איז זאל מען עס גיין מקריב זיין אליינס עולות. אויב ס'איז געווען נקבות, וואס נקבות זענען נישט ראוי נאר פאר א שלמים, און בהיות א שלמים איז איז דאך נישט אינגאנצן לגבוה ווייל חלק פון דעם עסן די בעלים, איז וואס מ'טוט איז, ומכרו לצרכי זבחי שלמים, איינמאל די בהמה איז ראוי איז קען די בהמה נישט ארויס גיין דארף די בהמה ווערן מוקרב סאו מ'גייט עס מקריב זיין מ'גייט עס פארקויפן פאר איינער וואס דארף א שלמים און ער גייט עס גיין מקריב זיין און מיט די געלט וואס מ'באקומט מיט דעם מיט דעם קויפט מען א עולה און מ'מקריב פאר א עולה אבער וויאזוי זאל נאר זיין דער מענטש האט דאך נישט געזאגט ער איז מקדיש קיין בהמה ער האט געזאגט ער איז מקדיש נכסיו זעט מען אז אז בהמה איז אויך נכלל אין נכסים עופות איקרי נכסי עופות גייען אויך אריין אין נכסי. די גמרא האט תנן געלערנט די משנה אין שקלים, המקדיש נכסיו והיו בהן דברים הראויין על גבי המזבח, למשל יינות שמנים ועופות, איז זעט מען אויף וואס אז עופות גייט אויך אריין אין נכסי, עופות גייט אויך אריין אין נכסי, יא. על כל פנים איז איז די יד רמה רעדט אויס אז פארוואס האט מען נישט געקענט לערנען בהמות און עופות פון די משנה קידושין נכסין שאין להם אחריות אינן נקנין אלא במשיכה, וואס דארט האט מען דאך געלערנט אין די פריעריגע שיעור דף קנ עמוד ב' אז בגדים הייסן נכסי, זאגט ער ווייל די משנה האט נישט גערעדט אויף בהמה ועופות, אפילו בהמה ועופות גייען אריין אין נכסים שאין להם אחריות, אבער די משנה דארט רעדט להדיא נישט פון דעם, ווייל אויף בהמה איז דאך דא די המשך פון די משנה דארט ווי די משנה זאגט קלארע אופנים אז מען מאכט קנינים אויף די בהמות און זאכן, על כל פנים איז איז זאגט די גמרא ווייטער, יעצט קומט די גמרא א אינטערעסאנטע נידון, תפילין איקרי נכסי, א מענטש איז מקדיש כל נכסיו, א מענטש איז געבט אוועק כל נכסיו אדער פארקויפט כל נכסיו, איז תפילין גייט אויך אריין אין דעם, תפילין גייט אויך אריין אין דעם, תנן אונז האבן געלערנט לגבי א מענטש איז מקדיש נכסיו, א מענטש איז מקדיש זיינע נכסיו, איז זאגט מען אז תפילין ווערט אויך א הקדש, ממילא איז מעלין לו תפילין, דהיינו אז מען שאצט אים אפ די שוויות פון זיין תפילין און ער דארף גיין בארגן געלט עס אויסצולייזן כדי פון הקדש אויב ער וויל עס האבן. פון דעם מ'זעט אז הקדש איז חל אויף דעם, זעט מען אז ס'איז בכלל נכסים. איבעיא להו ספר תורה מאי, ספר תורה, איז די ספר תורה אויכעט כלול אין נכסי צו נישט? איז אונז האבן דא אין די גמרא א גירסא, די גמרא איז מסביר צדדי הספק, אבער אבער אונז גיימיר אויסלאזן די גירסא, ווייל ווי מ'זעט אין רשב"ם און אין תוספות אז ביידע האבן נישט געהאט די גירסא. די תוספות איז מסביר די גמרא מיט די הסבר וואס שטייט דא אין אונזער גירסא אין די גמרא, דאס זעט מען קלאר אין תוספות, אבער תוספות זעט מען אפילו תוספות איז אזוי מסביר די גמרא זעט מען תוספות אבער דאס תוספות האט נישט געהאט אינעווענדיג אין די גמרא, און די רשב"ם איז מסביר גאר א אנדערע הסבר, און די רשב"ם'ס הסבר שטימט נישט מיט די הסבר וואס די גמרא זאגט, און די תירוץ איז אז אפילו אין תוספות וואס זאגט די הסבר זאג איך דיך יעצט, זאגט אבער נישט תוספות אז דאס אז דאס שטייט אין די גמרא, תוספות זאגט אז עס איז אן אייגענע ביאור צו א הסבר אין די גמרא, און טאקע ס'זעט אויס טאקע אזוי ווי אסאך זענען משער. די פני שלמה, די קיצור שולחן ערוך אין זיין ספר פני שלמה דא איז משער אז ס'איז געווען א גיליון, ס'איז געווען א גיליון וואס האט וואס האט געשריבן די הסבר, וואס דאס איז בעצם די הסבר פון תוס', ס'איז שפעטער אריינגעגאנגען אין די גמרא, אבער בעצם איז נישט קיין חלק פון די נישט קיין חלק פון די פון די גמרא, איז ממילא קלערט די גמרא די זעלבע שאלה ביי ספר תורה, און די גמרא זאגט תיקו די זאכן בלייבן בספק. און מ'וועט שוין ארום רעדן די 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 מחלוקת ראשונים וויאזוי מען מסביר די ספק פון די גמרא פון תפילין און די ספק פון גמרא ספר תורה, כ'מיין פארוואס עפעס זאל עס נישט אריינגיין אין אלע נכסים פון די מענטש, וואס איז די קוועשן, יא? בהמות און עופות איז איז על כל פנים וואס איז די וואס איז די שאלה ספעציעל ביי תפילין מער ווי עני אנדערע מטלטלין אדער ספר תורה? און איך וועל שוין צוריק קומען צו דעם, זען די מהלך וואס די רשב"ם זאגט און תוס' זאגט, אבער איך וויל אויסרעדן א נקודה וואס איך זאג קלאר, איך האב עס נישט מפתח געווען עד הסוף, און איך קען איך קען עס נישט ארטיקולעיטן ביז צום סוף, אבער איך וויל נאר זאגן א נקודה וואס איז כדאי אז מען דארף עס מער מפתח זיין א צווייטע מאל, אדער איינער וועט מאכן א הכנסת ספר תורה צו קענען דעמאלטס צוריק גיין צו די גמרא און זאגן איך געדענק עפעס א ווארט און לאמיר עס פרובירן מער צו אויסארבעטן. אבער מיר איז אביסל שווער בכלל, די גמרא איז מיר בכלל אביסל שווער, די גאנצע גמרא, בכלל די ספיקות אין די גמרא, תפילין, ספר תורה, און ווייל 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 און די מ'האט דאך דא א שאלה בעצם אין לשון בני אדם, יא, דער רשב"ם האט שוין מדגיש געווען דף ק"נ, ווען ער זאגט אז די שאלה פון עבדא כמקרקעי מטלטלי ביי אונזער סוגיא האט נישט מיט די אלגעמיינע סוגיות אין ש"ס, א שאלה אין לשון בני אדם איז בכלל שווער ווען מ'קלערט אין לשון בני אדם. מ'רעדט דאך יעצט בימי האמוראים, ברענגסטו ראיות ווייל אין משניות איז כל המקדיש נכסיו, קודם כל מ'רעדט נישט פון מכירה, מ'רעדט פון הקדש, און אפשר הקדש איז אנדערש, הקדש איז א אנדערע mode, די מענטש איז אין א אנדערע mode, און און צווייטנס, דו רעדסט בזמן המשנה, מיט דעם גייסטו פושט זיין דא, בסדר, אונז רעדן דאך אוועקשטעלן דא די default, ממילא קען זיין מ'מיינט נאר מסביר צו זיין פארוואס איך שטעל אוועק אזוי איך שטעל נישט אוועק אזוי, אוודאי ווען ס'קומט למעשה מ'ווייסט וואס די כוונה פון די מענטש קען זיין אנדערש, אבער אבער באמת באמת באמת. אסאך מאל האב איך אזא צד אז ווען מען קלערט שאלות און באמת מען זאגט מען קען דאך בעצם אוועקשטעלן וואס מען וויל, דאס האב איך יעצט געזאגט, ס'איז בעצם שרירותי' ווייל אונז גיימער אוועקשטעלן די default, מען קען אוועקשטעלן וואס מען וויל, יא, טאקע א שאלה אין שפראך אבער באמת וואס גיימער זאגן, איז נארמאל די תירוץ צו ענטפערן איז, מען וויל וויסן וואס מסתמא מענטשן טראכטן אזוי שטעלן אוועק חז"ל, okay מען קען זאגן אזוי, אבער דעם טרעפסטו אין די משנה, אין די משנה טרעפסטו דאס, so. איך מיין אז דא איז די שאלה אסאך ברייטער פון בעצם די שאלה וואס די גמרא פרעגט. דאס הייסט ס'איז דא דא א געוויסע מעמד פון דרוש אין די סוגיא דא בעצם. בעצם וויל עס אביסל אויפהעלפן די מענטשן טראכטן וויפיל ווען דו האסט א ספר תורה איז בעצם האסטו דא האסטו דא א נכס. האסטו א נכס? א ספר תורה און תפילין אין א געוויסע וועג איז א קנין רוחני. ס'איז נישט די ווערטער וואס שטייט דארט, ס'איז די משמעות וואס ס'מאכט, די connection וואס די מענטש האט מיט דעם איז אסאך מער ווי סתם נכסים. איך ווייס אפילו נישט אויב מ'קען עס אפילו אנרופן א monetary object. איך מיין דאס ליגט אפשר טיף אין די גמרא שאלה, אין א געוויסע מין וועג וואס וויל אויפעפענען צו טראכטן פון די צייט, די relationship וואס א מענטש האט מיט זיינע חפצים, אבער די relationship וואס א מענטש האט מיט זיין חפצי קודש וואס ער האט, ס'קען זיין ס'איז א אנדערע משמעות אינגאנצן, די relationship איז אסאך מער א metaphysical relationship וואס ער האט, יא, אונז האבן אסאך מאל גערעדט אז אלע קנינים קענען אז ס'דא metaphysical relationship, אנטאלאגישע זאכן, אבער דא איז עס ספעציעל א עקסטערע זאך, א עקסטערע געדאנק, אז די connection וואס ער האט איז נישט connection וואס ווערט ווערט בכלל articulated אין א monetary וועג, אין א נכס'דיגע וועג, ס'איז א זאך וואס איז א חלק פון די זהות פון די מענטש, די חלק פון די identity פון די מענטש, ער איז וקרוב ביי כל ימי חייו, כ'מיין ווייס איך נישט צו מ'קען בכלל זאגן א מענטש איז מקדיש נכסים גייט בכלל אריין אין ספר תורה, ספר תורה איז א חלק פון מהותו, יא ס'איז א חלק פון זיין זאך, די תפילין איז אויך אזוי, ממילא איך מיין אז די גמרא וויל אפשר עפענען צו אזעלכע מחשבות אביסל צו טראכטן. וואס קען אפילו זיין ס'איז אפילו מער מעבר בכלל פון די שאלה פון דא בפרטיות ווען א מענטש איז מקדיש אדער א מענטש פארקויפט די נכסים, ס'איז בעצם צו מאכן טראכטן, אסאך מאל מיין איך אז שאלות פון די גמרא פון א תמצית וואס איז נישט אזוי מציאות איז מער ווי ס'וויל דיך אויסלערנען רעיונות ווי ס'וויל אויסלערנען די פרטי הדין פרטי הדין אויף די נושא, על כל פנים עס איז נאר א פתח אביסל צו טראכטן אביסל אויף די נושא וואס מ'דארף מער מפתח זיין, אבער לאמיר צוריק גיין צו די עצם זאך וואס כ'זאג דא אז די גמרא האט דא. האט דא די ספק אויף ספר תורה און תפילין, איז לויט ווי ס'איז מבואר אין די גירסא פון אונזער גמרא, די טעם הספק איז, צו לאמיר זען אינעווענדיג, ס'האט מען פריער אויסגעלאזט, ספר תורה מאי כיוון דלא מזדבן, וויבאלד ס'איז נישט קיין חפץ וואס ווערט פארקויפט, דאסור לזבוניה, ווען די גמרא זאגט מ'טאר נישט פארקויפן, דאס מיינט די גמרא די מסכת מגילה דף כז שטייט אין מוכרין ספר תורה, מ'טאר נישט קיין פארקויפן קיין ספר תורה ווערט גע'פסק'נט שולחן ערוך אורח חיים סימן קנג, איז. איז ממילא איז כיוון דלא מזדבן דאסור לזבוניה, לאו נכסי, ממילא גייט נישט אריין די לשון פון נכסים, או דילמא כיוון דמזדבן ללמוד תורה ולישא אישה, וויבאלד אבער לצורך לימוד התורה לצורך נשיאי אישה איז דא א זאך וואס איז דעמאלטס זענען זיי excluded פון די געהעריגע rule אז מ'קען נישט פארקויפן, דא קען מען יא פארקויפן, אויב אזוי נכסי הייסט עס יא נכסים, און אויף דעם זאגט די גמרא תיקו, די גמרא בלייבט בספק. איז לויט ווי די גמרא איז. די גירסא שלפנינו אין גמרא וואס האבן געזאגט אז עס איז בעצם א פירוש צו די גמרא, איז די מהלך לערנט אז די טעם הספק איז, צו זאגט מען ווייל ער קען עס נישט פארקויפן מילא הייסט עס נישט נכסי, דהיינו אין אנדערע ווערטער כנראה די פשט איז, וויבאלד נארמאל איז נישט עומד פאר רווחים. און פאר די פאר געהעריגע רווחים, און א חלק פון די הגדרה פון בעלות איז די בעלות איז די הגדרה באופן הפשוט איז א אגד פון געוויסע זכיות וואס א מענטש האט, אבער איינע פון די גרעסטע זאכן איז איז אז ער האט אז ער קען עס פארקויפן, ס'איז א חלק פון די פון די זאך וואס שטעלט אוועק די בעלות אין די מענטש. דאס אז ער איז limited זייער שטארק אין פארקויפן איז זאגט דיך אין א געוויסע וועג אז ס'איז נישט אינגאנצן נכסי, ס'איז נישט אינגאנצן נכסי, מילא ס'איז נישט ווייל ס'איז עומד צו לערנען, ס'איז נישט עומד צו פארקויפן, מילא אפשר גייט עס נישט אריין אין נכסי, אדער ניין וויבאלד ס'דא אופנים וואס מ'קען עס פארקויפן, דאס ווייזט דיך אז וואס אז בעצם איז עס יא נכלל אונטער נכסי יא, און ממילא איז מאכט עס נישט אז וואס עס זאל נישט אריינגיין בכלל אין די אין די קאטעגאריע פון נכסי. על פנים דאס איז די ביאור וואס שטייט אין די אין אונזער גירסא אין די גמרא, און אזוי ווי כ'האב געזאגט אז תוס' איז באמת אזוי מסביר. נאר תוספות זעהט מען קלאר, ווער ס'קוקט אריין אין תוספות קען זעהן קלאר פון די קשיא פון תוספות און די תירוץ פון תוספות, איך וועל נישט אריינגיין יעצט אין דעם, קען מען קלאר זעהן אז תוספות האט נישט געהאט די גירסא אין די גמרא, תוספות זאגט אלס א אייגענע פירוש, אזוי ווי מ'האט פריער געזאגט. די רשב"ם אליינס איז מבאר אנדערש די הסבר און די ספק פון די גמרא, רשב"ם אליינס די לשון רשב"ם איז ספר תורה מי מקרא נכסי כתפילין דמי, קוקטס אריין אין לשון רשב"ם, רשב"ם זאגט אזוי, רשב"ם זאגט. ספר תורה מי מקרא נכסי כתפילין דמי או דילמא תפילין היינו טעמא דהוה מלבוש אבל ספר ספר מצוה הוא ולא נכסי אף שיכול למוכרו לא מיקרי נכסי תיקו דהיינו מבין הרשב"ם בספק אין די גמרא איז נישט וועגן די נושא צו ער קען פארקויפן צו ער קען נישט פארקויפן די רשב"ם איז קלאר דערמאנט די צד אז ער קען פארקויפן דערמאנט נישט די צד ער קען נישט פארקויפן אנדערע ווערטער ער האלט אז דאס אז ס'קען ווערן פארקויפט לנשיאי אישה און ללמוד תורה ווייזט למעשה אז צום סוף איז עס יא דיין דיין לגבי די חלק זאג איך אז דו האסט דאך אלץ די זכות המכירה אויף די זאך, so דאס קען נישט זיין די reason, אזוי ווי אזוי ווי אונז האבן פריער מסביר געווען, אין הכי נמי, דאס איז די צווייטע צד אין די גמרא לויט איין פירוש, יא, אבער דער רשב"ם האט געהאלטן דאס איז אזוי אמת דאס, אז דאס קען נישט זיין די סיבה אז ווייל ס'איז מוגבל צו קענען פארקויפן ממילא פעלט עס אין דיין ownership, מ'זאגט אזוי ווי ס'פעלט אין איינע פון די most crucial פרטים וואס איז דא אין א מענטש'ס זכיות וואס א מענטש האט, ווייל למעשה קען עס צום סוף פארקויפן במקרים מסוימים, ווייזט עס צייגט עס למעשה אז אז בעצם איז עס דאך אלץ דיינס, יא? so דער רשב"ם דערמאנט טאקע נאר די צד, so זאגט דער רשב"ם, so וואס איז די שאלה פון די גמרא אז וואס זאל זיין א חילוק פון תפילין און ספר תורה, איז רשב"ם מסביר ווייל תפילין די שימוש איז למעשה א שימוש פון מלבוש, ס'איז א שימוש וואס איז מלבוש ממילא קען עס אריין גיין און ווערן אנגערופן צרכי האדם, אזוי אזוי פארשטיי איך די געדאנק פון רשב"ם, מה שאין כן ספר תורה וואס די עיקר שימוש איז נישט לצורך האדם, צורך מלבוש פון אדם, ס'איז מער א רוחניות'דיגע שימוש לצורך לימוד התורה, ממילא אפשר מיט דעם גייט עס נישט אריין אין נכסי. היינו הגם איך קען עס פארקויפן, הגם איך קען עס פארקויפן, איז אבער די פארקויפן איז א דבר מן הצד, דאס איז נישט די עיקר שימוש, די עיקר שימוש איז פאר פאר רוחניות, מאכן א ביזנעס, און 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 ממילא הייסט ממילא גייט עס נישט אריין בכלל נכסי, יא, על כל פנים איז אזוי ווי איך האב געזאגט אז דער רש"ש זאגט שוין אז דער מהרש"ל האט אויסגעמעקט די הסבר אין די גמרא און ער זאגט כנראה דער רש"ש זאגט כנראה אז די סיבה וואס דער מהרש"ל האט אויסגעמעקט דאס פון די גמרא ווייל ער האט געהאלטן ס'איז נישט פון די גמרא אליינס, ווי ער האט געזען אין רשב"ם, וואס רשב"ם האט געהאט א אנדערע פשט יא אין די גמרא, אזוי ווי פריער געזאגט פון פני שלמה אויך די געדאנק. על כל פנים איז איז דאס איז די וועג ווי דער רשב"ם לערנט פשט אין די ספק פון די גמרא. למשל ס'איז דא א נידון צו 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 באופנים וואס מ'טאר נישט פארקויפן א ספר תורה. דהיינו ווען ס'איז נישט לישא אשה און ללמוד תורה, איז דא א שאלה צו תפילין מעג מען יא פארקויפן, תפילין מעג מען יא פארקויפן, אדער אפשר תפילין האט אויך די דין ווי ספר תורה אז נאר לישא אשה וללמוד תורה קען מען עס פארקויפן. איז אין תשובת בית שמואל אחרון, איינע פון די גאר חשוב'ע פוסקים, איז איז מוכיח פון אונזער סוגיא אז תפילין מעג מען פארקויפן פאר יעדע צורך, פארוואס? ווייל לויט אונזער גירסא אין די גמרא די הסבר פון תוספות, די צד הספר תורה איז נישט בכלל נכסי ווייל ס'איז אסור צו פארקויפן, דהיינו ווייל מ'קען עס נאר פארקויפן לצורך לימוד התורה ולישא אשה, אבער לגבי תפילין געבט פשוט די גמרא אז ס'איז בכלל נכסי, איז אויב מ'זאגט אז תפילין איז אויך אסור צו פארקויפן זאל די זעלבע דין ווי א ספר תורה, פארוואס ביי תפילין איז מער פשוט ווי ספר תורה, בעל כרחך אז וואס אז תפילין מעג מען פארקויפן לכל צורך, אבער רבי שלמה קלוגער אין חכמת שלמה אין אורח חיים סימן קנ"ג סעיף י', אורח חיים סימן קנ"ג סעיף י', זאגט ער אז פון די רשב"ם פון רשב"ם פשט, לויט די רשב"ם פשט איז פארקערט איז מוכרח אז מ'קען נישט פארקויפן קיין תפילין בדיוק ווי מ'קען נישט פארקויפן ספר תורה, ער נישט מסביר זיינע ווערטער אבער ער מיינט צו זאגן פון דעם וואס די רשב"ם דארף צולייגן די סברה אז תפילין איז א מלבוש, איז זעט מען דאך אז מצד די מכירה איז נישטא קיין שום חילוק פון תפילין און ספר תורה, די חילוק איז נאר אז תפילין איז א מלבוש מילא אפשר בכל מקרה גייט עס אריין אין נכסי, ווייל אפילו מעג עס נישט פארקויפן, סוף כל סוף וויבאלד למעשה מען איז זיך משתמש מיט דעם, מען טוט עס אן, אפילו אן פארקויפן, און ממילא ווען דעם הייסט עס נכסי. דרך אגב איך זאג צו אין א צייט, דאס אז תפילין איז א מלבוש זעט מען אין די גמרא כמה מקומות, לגבי הוצאה בשבת אין דעם, און באמת. ווען מ'גייט אביסל אריין מער מער אין די היסטאריע, תפילין איז טאקע א מלבוש, א תכשיט, תפילין איז א תכשיט, יא, תפילין איז א תכשיט, יא, און און נאר וואס דען, ס'איז א תכשיט וואס מ'לייגט אריין, אז מ'לייגט אריין אזוי ווי א קמיע, אזוי ווי א קמיע, מ'דארף, וואס, אבער די די געדאנק פון תפילין איז בעצם א תכשיט בימים ההם, יא, מ'גייט אין די museums קען מען זען די Egyptians האבן אזא תכשיט אזוי ווי אויף די ביי די mummies האבן אזא תכשיט אזוי דא ביי די קאפ, ממש אזוי ווי אזוי ווי אונז לייגן תפילין, יא. איז און נאר די תורה זאגט עס, איך וויל וואס איך וויל זאלסט לייגן די תכשיט, זאלסט א גאנצע געדענקען, לייג אריין די לייג אריין דאס, אזוי מ'זעט טאקע טוטפות זאגט די גמרא. גמרא איז בלשון אפריקע רופט מען עס אן אזוי תת פרסה, על כל פנים איז זאג איך זאג די רשב"ם זאגט רשב"ם גייט נישט אזוי ווייט, רשב"ם גייט אריין מער אין די הלכה ווערט עס אנגעקוקט ווי א מלבוש אבער ער גייט נישט אריין אין די היסטארישע חלק וואס איז אמת אפילו מצד די היסטאריע מצד די מצד די משמעות באמת פון תפילין איז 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 די תורה איז דאך קלאר אז די תורה וואלט נישט געהייסן סתם אזוי מענטשן אנטון תפילין אויפן קאפ אויב ס'וואלט נישט געווען אזא מין זאך פון מענטשן טראגן צירונג אויפן קאפ, איך מיין די תורה הייסט נישט צו אינטערעסאנטע זאכן, יא קיינער, די תורה הייסט נישט מ'זאל לייגן תפילין אויף די בויך, ווייל קיינער האט נישט תכשיטן דארט, ווייל דאס איז א פלאץ ווי מענטשן האבן תכשיטן, אויף די הענט, אויף די קאפ, מ'גייט תכשיטן, די תורה זאגט אז זאלסט אריינלייגן די די שמות די פרשות זענען זייער וויכטיג פאר מיך, ווייל דעם טראגסטו זיי א גאנצע צייט ארום, יא זאלסטו געדענקען א גאנצע צייט, יא, נישט חס ושלום נישט זאל זיין באופן פון קמיע ווי דער רמב"ם האקט. קעגן דעם וואס מענטשן נעמען מזוזה און תפילין ווי קמיע, זאל זיין בעצם אז זאל זאל זיין connected צו די מהותו של הדברים, אבער א מענטש דארף מאכן אסאך מאל פעולות אזעלכע זאכן זאל מעורר זיין דעם מענטש, מענטש זאל געדענקען, okay, איז איז דאס איז די, מילא איז ער גערעכט, רבי שלמה קלוגער לויט די פשט פון די רשב"ם איז איז נישט מוכרח ווי די פסק פונעם תשובת בית שמואל אחרון, יא. Okay, למעשה די בעיא אין די גמרא איז א בעיא דלא נפשטה, די גמרא זאגט אויף דעם תיקו, אבער אינטערעסאנט איז אז. אז אז דער רמב"ם, דער רמב"ם אין הלכות הלכות חיוב ומתנה פרק י"ד הלכה ט"ו, זאגט דער רמב"ם אז שכיב מרע שאמר נכסי לפלוני לא יתן כל המטלטלין וכל הקרקעות והבגדים והעבדים והבהמה והעופות והצלעים ושאר ספרים, זאגט ער איז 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 אנטשולדיגט, ביי אלע זאכן פסק'ט ער אז מ'זאל עס יא געבן, אבער ביי ספר תורה זאגט ער וויבאלד ס'איז למעשה א ספק מילא אם תפס איז מילא איז איז דארף מען נישט געבן, אבער אם תפסו אין מוציאין מידו. איז דער רמב"ם זאגט ספר תורה איז דא א ספק, מילא דין איז אז וואס ער איז נישט זוכה מיט דעם איז ספק, זאגט אבער דער רמב"ם טאמער אבער ס'איז תפס, טאמער ס'איז תפס, איז אין מוציאין מידו. איז בפשטות דער רמב"ם איז לשיטתו אין די באקאנטע סוגיא פון תכפו כהן מוציאין מידו צו אין מוציאין מידו, ווייסט מען דאך אז די שיטת הרמב"ם איז אז אפילו אויב ס'איז תכפו כהן איז אין מוציאין מידו. דער רמב"ם האלט אז ס'העלפט תפיסה בספיקות, יא, ס'איז א גרויסע מחלוקת ראשונים, רוב ראשונים נעמען א תכפו כהן איז מוציאין מידו, יא די ראשונים בבא מציעא, אבער די רמב"ם שיטה איז, ווער ס'געדענקט פון בבא מציעא די סוגיא פון תכפו כהן, די רמב"ם שיטה איז אז תכפו כהן איז אין מוציאין מידו, ממילא וועגן דעם פסק'נט די רמב"ם אז מספק איז לא מוציאין מידו, אבער די לחם משנה פרעגט לכאורה דא א סתירה אין רמב"ם, ווייל די די רמב"ם לגבי דף קמ"ח עמוד ב' און דף קמ"ט, די גמרא געהאט כל מיני ספיקות, מען זאגט אז איינער זאגט יהנה פלוני בנכסיו, יעמוד בנכסיו, ישאם בהן, איז דארט פסק'נט די רמב"ם פרק ט' מהלכות חיוב ומתנה הלכה ד', אז אויב א מענטש זאגט די לשונות פסק'נט די רמב"ם אז לא קנה האט ער נישט קונה געווען ווייל אויף דעם זאגט ער אבער ער נישט און אפילו ס'איז א ספק איז ער נישט מוסיף אם תפס אין מוציאין מידו איז לכאורה וואס די הסבר פארוואס דארטן זאגט מען נישט אם תפס אין פארוואס איז נישט רמב"ם מוסיף דאס פארוואס נאר ביי די ספק ספר תורה איז די רמב"ם מוסיף אם תפס אין מוציאין מידו זאגט ער די מגיד משנה זאגט אז פארוואס לפיכך לא קנה שאין מוציאין אלא בראיה ברורה און די רמב"ם האט משפיט געווען אין דין אז ס'העלפט תפיסה. פרעגט די לחם משנה פארוואס לגבי ספר תורה שרייבט די רמב"ם אז ס'העלפט תפיסה, און לגבי ספיקות אין די גמרא פריער, אויף דעם מיינט נישט די רמב"ם אז ס'העלפט תפיסה, ס'משמע רמב"ם אז אוודאי נישט קונה, סאו וואס איז די פשט? אויף דעם זאגט ער, זאגט די לחם משנה אז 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 זאגט די לחם משנה אז מ'דארף זאגן דווקא ווען די בעיה איז צו ס'איז א מתנה צו נישט, דא פסק'נט די רמב"ם אז וואס? אז ביי מתן שכיב מרע טייטש אזוי, ער זאגט אזוי, די. די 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 פשט איז ביי אונז אין די גמרא איז א שאלה okay צו וואס מיינט נכסי צו מיינט נישט נכסי okay אויף דעם די הלכה איז בספיקות האלט די רמב"ם אייביג תכפו כהן לא מוציאין מידו אבער דארטן איז די שאלה בעצם צו דאס בכלל א לשון וואס יהנה פלוני נכסיו יעמוד נכסיו צו ביי דעם איז בכלל דא די תקנה פון שכיב מרע דאס איז די תקנה פון שכיב מרע זאגט ער א מורא'דיגע חידוש אין די נחל יצחק אין סימן כ"ה איז מאריך וועגן דעם באמת א משנה למלך אז ביי א ספק תקנה דרבנן די דין איז אז מען זאגט אז מספק אז מספק אפשר האבן זיי נישט בכלל מתקן געווען די זאך, ווער זאגט זיי האבן בכלל מתקן געווען די זאך, דא רעדט זיך פון א תקנה, איז א ספק תקנה דרבנן, היות מען האט נישט געגעבן איז א תקנה דרבנן, איז ביי ספק תקנה איז דארפסטו ברענגען א ראיה, אזוי ווי אין ספק מוציא נולד, ווער זאגט ס'איז בכלל די תקנה, ביי אונז אין גמרא איז נישט קיין ספק צו די תקנה, די ספק איז צו דאס גייט אריין אין די מתן שכיב מרע וואס האט געמאכט, דאס איז די נפקא מינה, רמב"ם קומט אויס א קומט אויס א שיינע חידוש דין וואס דער אור שמח איז מאריך אויף דעם אין פרק י"א הלכות חיוב מתנה די ווערטער פון די לחם משנה משנה למלך א יסוד אז בספק תקנה דרבנן איז די דין אפילו לויט די רמב"ם אז תפס לא מפקינן מיניה א תפס מפקינן מיניה ווייל עליך להביא ראיה אז ס'איז געווען בכלל א תקנה ווער זאגט ס'איז געווען בכלל א תקנה יא און דאס איז דער יסוד פון משנה למלך און און ר' מאיר שמחה איז מאריך וועגן דעם למעשה. איז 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 אבער א גרויסער פראבלעם ווייל די טור און די רמ"א אין סימן רמ"ח חושן משפט און סעיף י"ב פסק'נען אז ס'העלפט תפיסה ביי ספר תורות און ביי אלע אנדערע ספיקות פסק'נען זיי אז ס'העלפט נישט קיין תפיסה. איז איז די שאלה איז שאלה איז וואס איז די נפקא מינה? איז די ביאור הגרא זאגט אז די ווערטער פון די רמא איז לויט די דעת הרמב ם, אבער ס'איז זייער שווער, פארוואס איז זייער שווער? ווייל ווייל למעשה די רמא איבעראל אין חושן משפט גייט אייביג ווי די שיטת הראש אז אז בספיקא העלפט נישט קיין תפיסה, אזוי ווי די שיטת הראש, און נישט ווי די רמב ם, אזוי די חכמי אשכנז אז בספיקא העלפט נישט קיין תפיסה, און ממילא איז אפילו אונז האבן מסביר געווען אז בספק תקנו רבנן אפילו לויט די רמב ם העלפט נישט קיין תפיסה. אבער דאס אז ביי אונזער סוגיא העלפט תפיסה איז ווייל לשיטתו איבעראל וואס האלט אז ספיקא העלפט תפיסה, אבער לויט די ראשונים וואס האלטן אז ס'העלפט נישט קיין תפיסה, איז זייער שווער צו מסביר זיין דא האט די רמא מאמץ געווען די רמב ם שיטה, און די רמב ם שיטה איז נאר לשיטתו, איז זייער שווער צו פארשטיין וואס איז פשט אין די וואס איז פשט אין די אין די שיטת השולחן ערוך, איז די ערוך השולחן ברענגט אראפ פונעם דרישה אז די דרישה זאגט אז, זייער אינטערעסאנטע זאך, אז. בספק ממון העתיד להתברר, ספק ממון העתיד להתברר איז העלפט תפיסה, פארוואס וויבאלד ס'איז א ספק און ס'איז תלוי, וויבאלד ס'איז א ספק און ס'איז תלוי בלשון בני אדם, וכשיבוא אליהו יתברר הדבר, לפיכך איפה ווי די געלט ליגט דארף מען עס לאזן במקומו, יא ווייל אפשר טאקע ווערן עס באר, אנדערע ווערטער ער זאגט א מורא'דיגע חידוש, ער זאגט אז דא איז אנדערש ווי איבעראל, וואס דער ראש האט אויך מסכים אז ס'העלפט תפיסה, פארוואס? ווייל ס'איז אנדערש ווי ווען ס'איז א שאלה אין הלכה, אבער דא וואס א שאלה וואס איז תלוי בדעת בני אדם, איז איז דא א סברא צו זאגן וויבאלד ס'איז א זאך וואס אונז זענען מסופק כאילו וואס מענטשן מיינען, און ס'איז דא און ס'קען אמאל ווערן נתברר אז ס'איז יא דא א צד, ווייל ס'איז נישט קיין שאלה וואס איז סתם א ספק אין די הלכה, ס'איז א ספק ספק אין די הלכה, ס'איז א ספק אין בעצם וואס מענטשן מיינען, דא איז אפילו די שיטת הראש אז זיין תופס אין מוציאין מידו. א גרויסע חידוש. א גרויסע חידוש but דאס איז די דאס איז די פסק פון די פון די לכאורה פשט אין די רמא. Okay, זאגט די גמרא, די גמרא זאגט א סימן פון די אלע שמועסן מ'גייט ברענגען, זוטרא, זוטרא מיינט די מאמע פון מאמע פון זוטרא, אימיה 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 מיינט די מאמע פון רמי בר חמא, דעמרם מיינט די מאמע פון רבי עמרם, בתרתי אחוותא מיינט די צוויי שוועסטערס, ס'מיינט די ס'מיינט צוויי ברידערס אנטשולדיגט, מיינט די צוויי ברידערס מיינט די וואס האבן ס'האט שייכות מיט די שוועסטער מיט זייער שוועסטער זייער, מיר זעהן פון ר' טובי' בר מתנה, ור' דימי ור' יוסף איז די איז מיר זעהן די שוועסטער פון ר' דימי בן ר' יוסף, שוין מיר זעהן מיר זעהן אין די גמרא די המשך, ברענגט די גמרא אזוי, אימיה דרב זוטרא בר טוביה כתבינהו לנכסיה, די מאמע פון רב זוטרא בר טוביה האט געשריבן אירע נכסים פאר איר זון רב זוטרא בר טוביה, פארוואס? ווייל דבעיא לאינסובי ליה לרב זביד, זי האט געוואלט חתונה האבן מיט רב זביד, און בפשטות האט זי נישט געוואלט אז רב זביד זאל זאגן א second marriage, נישט געוואלט אז אזוי ווי א prenup, יא, נישט געוואלט אז ער זאל זוכה זיין אלע נכסים, דאס איז געווען בעצם געווען מברחת, מ'האט געהאט אמאל פריער מברחת, יא, וואס וואס און זי האט מגלה דעת געווען אז דאס איז דאס איז וואס זי וויל עכט. למעשה איז זי געגאנגען אינסיבה זי חתונה געהאט וגירשה נאכדעם האט איר גע'גט, יעצט זי קומען תובע זיין פון איר זון אז זאל צוריק געבן די נכסים, ווייל זי האט עס נאר מקנה געווען צו מבריח זיין פון איר מאן, אבער ממילא איז און די זון האט אבער נישט געוואלט צוריק געבן. אתו לקמיה דרב ביבי בר אביי, מיר קומען פאר רב ביבי בר אביי, אמר האט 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 רב ביבי די זון פון אביי געזאגט, אז וויבאלד בשעת די מתנה האט זי געזאגט זי געט די נכסים משום אינסובי ווייל זי וויל חתונה האבן, נו, עס איז שוין נתקיים געווארן די תנאי ואינסובי האט חתונה געהאט, אזוי האט זי געזאגט, אזוי האט ער געזאגט, ממילא קען ער נישט צוריק ציען. אמר רב הונא בריה דרב יהושע האט ער געזאגט פאר אביי פאר די זון פון אביי משום דאתא ממולאי ווייל דאס קומט פון ממולאי האט שוין געשמועסט כמה פעמים וואס מולאי מיינט אדער משפחת עלי וואס קומען פון מולאי אדער זענען אפגעהאקט זענען בעלי מומים אדער זענען עלילות צו אזוי האט מען שוין געשמועסט אין די פאריגע דפים וואס מיינט ממולאי אמרת מילי מלייתא דאס איז שניטענע אדער דברי דברים דברים בעלי מומים אזוי ווי ס'האט דברים שאין בהם ממש און פארוואס ווייל אפילו למאן דאמר מברחת קנה אפילו אונז האבן א מחלוקת אין כתובות ע"ט מחלוקת חכמים מיט רשבג צו מברחת האט קונה געווען צו נישט, צו זאגט מען ניין אז בעצם איז עס א פיקטיווע זאך עס איז נאר געמאכט להבריח מבעלה, איז הני מילי היכא דלא גליא דעתה, מען זאגט נישט בפירוש, אבער הכא גליא דעתה משום אינסובי, ממילא ואינסובי ואיגרשה, ממילא דארף צוריק גיין די נכסים צו אים. יעצט נישט אריין אין סוגיא מברחת איז א פארוויקלטע סוגיא, ווייל ס'איז בעצם א געוויסע מין joke אזוי ווי, ס'איז נישט א joke, ס'איז א געוויסע הערמה, אבער די הלכה גיבט כח פאר די fiction, אבער פונקטליך וואס איז די הלכה ביז דערווייל קען די זון עסן פירות, אדער קען די זון אפילו נישט עסן קיין פירות אויך נישט, און זי קען עס פארקויפן, און לאמיר זאגן אויב צום סוף וועט די מאמע זיך קיינמאל נישט גט'ן, עט עס האבן א תוקף צו נישט, דאס איז שאלות וואס איז בעיקר בעיקר איז עס אין די ראשונים און כתובות, ממילא מען וועט נישט מאריך זיין וועגן די נושא. Okay, זאגט די הייליגע גמרא, אימיה דרמי בר חמא, די מאמע פון רמי בר חמא, וואס איז געווען א שכיב מרע, איז באורתא כתבינהו לנכסיה, ביינאכט האט זי געשריבן אלע נכסים צו איר זון רמי בר חמא, בצפרא כתבינהו לנכסיו האט זי געשריבן די נכסים פאר רבי עוקבא בר חמא, איז איז אתא רמי בר חמא לקמיה דרב ששת, איז רמי בר חמא געקומען פאר רב ששת און תובע געווען זאלן געבן די נכסים, ווייל ער איז געווען די first come, איז אוקמיה בנכסיה האט רב ששת געשטעלט געשטעלט אלע נכסים אין די הענט פון רמי בר חמא, אזל עוקבא בר חמא, די ברידער, קמיה דרב נחמן, געגאנגען צו רב נחמן תובע זיין מ'זאל געבן די נכסים ווייל ער איז געווען דער לעצטער, אוקמיה בנכסיה, בקיצור דא איז געווען א clash צווישן די צוויי פסקים, יא, אתא רב ששת קמיה דרב נחמן, רב ששת איז געקומען פאר רב נחמן ואמר, מאי טעמא אוקמה מר לרב עוקבא בר חמא, אי משום דהדרי ביה, עס זאלן זאגן אויף וואס אז. אז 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 די פשט איז רבי איקא איז געווען די עיקר איז געווען די צווייטע קומט אויס אז זי האט חוזר געווען פון די הקנאה וואס זי האט מקנה געווען פאר רמי בר חמא והא שכיבא למעשה איז זי געשטארבן צום סוף ממילא אז זי איז געשטארבן צום סוף איז קען זי נישט צוריק ציען פון מתנה די דין אין די משנה איז אז אויב זי אויב זי איז עמד מחליו דעמאלטס איז דא א חזרה אבער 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 דא למעשה איז זי נישט עמד מחליו, זי איז געשטארבן צום סוף, ממילא איז לכאורה איז ווערט נתברר אז די מתנה וואס זי האט געגעבן פאר איר זון, פאר איר זון איז וואס זי האט געגעבן די ערשטע, די מתנה די מתנה, יא, אזוי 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 האט רב ששת געהאלטן. אמר ליה האט רב נחמן געזאגט פאר רב ששת, רב ששת דו ווילסט, הכי אמר שמואל, שמואל האט אזוי געזאגט, רב נחמן איז דאך דער איש נהרדעא, תלמיד פון שמואל, הכי אמר שמואל, כל שאילו עמד חוזר איז חוזר במתנתו, אז אויב. א יעדע מתנה וואס אויב ווען אויב ווען זי איז ווען עמד מחליו א מתן שכיב מרע זי עמד מחליו קען זיך צוריק ציען יא איז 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 אויף קען מען צוריק ציען אפילו ווען זי איז נאך קראנק קען זי צוריק ציען זיי האבן געהאט פריער דייטיקע דייטיקע איז מבטלת דייטיקע יא און ממילא איז אויב אזוי איז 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 דאס איז וועגן דעם האט ער עס מוקנה געווען די נכסים ביי די עיקר עיקר בחומר סתם אזוי מען זעט אין די גאנצע גמרא אין די המשך פון די בלעטער אויכעט. ווי ווי בימי חזל א גאנצן צייט האבן מענטשן מ'זאגט מ'זאגט מיט די הדיא מ'זאגט דאס זענען די מעשות דרך אגב זאלסט וויסן די מעשות וואס האמער פון די אלע מעשות דא אין די גמרא זענען מעשות וואס מענטשן בעצם האבן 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 געוואלט און חזל האבן נישט קיין שום פראבלעם מיט דעם געוואלט אז זייער נכסים זאלן נישט אנקומען צו ווי די תורה וויל וואס סדר הירושה זאל אנקומען יא און זיי האבן געוואלט ס'זאל אנקומען צו אדער נאר איינער מיטגליד פון די משפחה אנדערע. און חזל דרוקן זיך נישט אויס קיין שום ווארט נישט דא, איך האב א פראבלעם מיט דעם, פארקערט, אונז try מיר צו זען וויאזוי ס'קען ארבעטן צו נישט, אונז האבן א דיון אויף דעם, יא, אבער דאס איז שוין בעצם מיטן גאנצן יעצט נאך האבן מיר געזען דאס, חזל האבן געהאלטן איין create ן institution צו געבן כוחות אז א מענטש זאל קענען, וואס דארף מען מער טראכטן פון דאס וועל מיר רעדן בעיקר צווייטע חלק גיין ביז מער אריינגיין אין די נקודה, וואס איז די זאך, פארוואס טאקע, וואס זוכן חזל אזוי שטארק אוועקצוגיין פון וואס שטייט אין די תורה, די תורה זאגט א. א דין פון א סדר ירושה, יא, חוקת משפט א סדר ירושה, אבער על כל פנים, למעשה צוריק צו די עצם מעשה, איז דאס, דאס איז, אויף דעם זאגט די גמרא, האט רב ששת געפרעגט ר' נחמן, אימור דאמר ר' שמואל לעצמו, קען זיין די הוראה פון שמואל דווקא געווען ווען ער ציט צוריק פון מתנה כדי צו נעמען נכסים פאר זיך אליינס, אבער לאחר ווען זי ציט נישט צוריק פאר זיך, זי ציט צוריק פאר יענעם, יא, אז יענער זאל קענען נעמען, די צווייטע זון, איז מילא אפשר דעמאלס איז שמואל אויך מודה מ'קען נישט צוריק ציען, אמר ליה, ניין, בפירוש אמר שמואל, האט ר' נחמן געזאגט בפירוש האט שמואל געזאגט, בין לעצמו בין לאחר, און ממילא איז נישט דא קיין, איז נישט דא קיין, איז יא דא א יכולת חזרה אפילו אין אופן צו צוריק לאחר. די גאנצע גמרא איז שווער צו פארשטיין וואס די משא ומתן פון רב ששת און שמואל, יא שווער צו פארשטיין די משא ומתן פון רב ששת און ר' נחמן על כל פנים, יא, ווייל, יא, איז, איז, איז זייער שווער צו פארשטיין וואס איז געווען די הוה אמינא פון רב ששת, און ווייל לכאורה מתן שכיב מרע ווייסט מען דאך איז נישט קונה נאר לאחר מיתה, יא, איז ממילא קומט דאך אויס אז בעצם איז אזוי ווי א קנין לאחר למד, קנין לאחר למד איז קלאר מבואר אין די גמרא קידושין דף נ ט, אז איינער מקדש א פרוי לאחר למד איז כל שלושים יום קען מען צוריק ציען זאגט רבי יוחנן, איז אויב אזוי פארוואס ווייל מאי טעמא איז די גמרא אסר דיבור ומבטל דיבור ס'איז נאך נישט חל געווען, יא, איז אויב אזוי פארוואס האט ער געהאלטן בכלל מ'קען נישט צוריק ציען, וואס דארף מען צוקומען צו די חידוש מיוחד פון שמואל כל שאילו עמד חוזר במתנתו, כל שאילו עמד איז חוזר במתנתו, איז די חזרה חזרה, איז אוודאי אזוי די דין, למעשה מתן שכיב מרע איז דאך די קנין חל נאר לאחר מיתה, יא די גמרא האט דאך געבליבן פריער ס'איז חל און די גמרא האט געהאט א מחלוקת אביי ורבא, למעשה בלייבט די גמרא רבא האט צוריקגעצויגן צו אביי, ס'איז חל נאר לאחר מיתה, כי ירושה שויא רבנן, איז ממילא איז חל נאר לאחר מיתה נאכנישט חל געווען, איז אוודאי אסור דיבור ומבטל דיבור, יא, איז באמת די שאלה פרעגט רבי חנן וואסערמאן אין קובץ שיעורים דא אויפן פלאץ אין אות תקמ ז, און ער זאגט אז ס'קען זיין ושמא סבר רב ששת כריש לקיש, ריש לקיש האלט דארט אין קידושין אז אינו יכול לחזור, ער האלט נישט פון די סברה פון רבי יוחנן, ער האלט אז לא אסר דיבור ומבטל דיבור, און ממילא איז וועגן דעם האט ער געהאלטן אז מ'קען נישט צוריק ציען, קומט אויס לויט דעם אז שמואל וואס זאגט כל שאילו עמד חוזר במתנתו מיינט אז ער האלט ווי רבי יוחנן אז אסר דיבור ומבטל דיבור, יא, אבער למעשה אונז האבן ראשונים וואס פרעגן שוין די שאלה, רבי חנן וואסערמאן פרעגט אליינס די שאלה און ער ענטפערט די תירוץ, למעשה דער ריטבא דא פרעגט די שאלה און ער זאגט אז ער זאגט אז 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 ער וויל טענה'ן אז אז די מעשה פון רמי בר חמא איז געווען, די מאמע פון רמי בר חמא איז געווען אז כתבינהו לנכסיה בקנין, זי האט געמאכט א קנין, ממילא איז געווען די הוה אמינא פון רב ששת אויב זי האט געמאכט א קנין קען ער שוין נישט צוריק ציען, יא ווייל ער מאכט א קנין איז מען קונה לאלתר, אויף דעם האט רב נחמן געזאגט ניין אפילו מיט א קנין וויבאלד עמד חוזר עמד חוזר. איז ממילא איז איז פשט איז ווייל אין דעתו צו געבן דאס נאר נאר לאחר מיתה, דהיינו אפילו ער מאכט א קנין איז די קנין נאר חל לאחר מיתה, ממילא קען מען צוריק ציען. אין אנדערע ווערטער, דא איז געווען א וויכוח וואס געשעהט ווען מען מאכט א מתן שכיב מרע מיט א קנין, צו מאכט צו די קנין מיינט מען מחיים אדער די קנין מיינט נאר לאחר מיתה וואס ממילא דארף מען ווייטער אנקומען צו די צו די צו די institution פון מתן שכיב מרע, יא? און באמת גייען מיר היינטיגע דף לערנען דף קנ"ב, מתן שכיב מרע שכתוב בו קנין, וואס רב זאגט ארכיה ואתריה ריכשא, אז און שמואל זאגט ניין שמא לא גמר להקנותו אלא בשטר ואין שטר לאחר מיתה, אבער זאגט די גמרא קלאר אז וואס? אז זאגט שמואל אז ווען מייפה את כוחו, ווען מ'וועל זען וואס ס'מיינט, אבער מייפה את כוחו שמואל מודה אז דעמאלטס קען מען קונה זיין, דהיינו אז וואס איז פשט מייפה את כוחו? מייפה את כוחו מיינט אז די קנין קומט ער נאר מוסיף זיין אויף די מתן שכיב מרע אבער ער קומט נישט מגרע זיין פון די מתן שכיב מרע, יא? איז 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 די פשט איז אז די מ'זעט אין די ריטב"א, די ריטב"א האלט אז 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 ווען מ'שרייבט א מתן שכיב מרע וואס וואס האט א קנין צו מייפה זיין את כוחו, מיינט מען נישט מייפה זיין את כוחו און עס געבן א כח פון א מתנת ברי, ווייל דעמאלטס האט די ריטב"א גארנישט אויפגעטון, יא האט די ריטב"א גארנישט אויפגעטון, נאר וואס דען, מען מיינט עס צו געבן אז זאל האבן, מייפה זיין כוחו מיינט מען ווייטער אז זאל אבער זאל אבער קונה זיין מדין מתן שכיב מרע, על כל פנים ס'איז א גרויסע מחלוקת ראשונים וועגן דעם, און רבי שמואל איז מאריך דעם זכר שמואל סימן מ"ו. על כל פנים, לאמיר גיין ווייטער די גמרא, מען דארף צוקומען צו די היינטיגע בלאט, לאמיר ציען די גמרא דא, זאגט די גמרא, אחתיה דרבי ירמי' דרב דימי בר יוסף, הוה ליה פסיקתא דפרדסא, האט געהאט א חלקה פון קרקע, וכל אימת דהוה חלשא, I'm sorry, אחתיה דרב טובי' בר, וואס? אימא דרבי עמרם חסידא. אנטשולדיגט, פאר איך גיי צו אימא עמרם חסידא איז וויכטיג צוצוצייכענען אז דער רשב"ם רעדט אויס, און אז דער רשב"ם זאגט אז די גמרא אין כתובות צ"ד עמוד ב' איז דא די גמרא ברענגט א ענליכע מעשה, וואס מיר האבן דא געהאט די גמרא מיט אימא דרמי בר חמא, און תוס' זאגט אז דארטן, און דארטן דאס נאך, און דארטן קומט אויס אין די גמרא אז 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 וויבאלד ביידע שטרות זענען געשריבן אין די זעלבע טאג איז נישטא קיין ראיה פון די שטר אליינס, מ'שרייבט דאך נישט די זמן, מ'שרייבט נאר די date, איז איז ווי דעם זאגט ר' נחמן אז דארף זיין שירא דדיינא, איז אויף דעם זאגט דער רשב"ם וואס איז א חילוק פון אונזער פאל און פון אונזער גמרא, זאגט דער רשב"ם ווייל דארטן רעדט מען ער האט מקנה געווען מיט א שטר א מתנת ברי, ממילא וועגן דעם זאגט מען ווער ס'איז נמסר לתחילה האט בעצם קונה געווען, און מ'ווייסט נישט ווער ס'איז נמסר לתחילה, ווייל ווייל די זמן איז נישט מציין דאס, אבער מתנת שכיב מרע איז נישט קיין חילוק ווער ס'איז נמסר לתחילה, לעולם איז די אחרון קונה ווייל מיט דיין הקנאה איז דא א חזרה פאר די ראשון. אבער מיך איז זייער אינטערעסאנט אז די גמרא דארטן זעט מען נישט סתם עס איז די זעלבע מעשה, די זעלבע מעשה גענוי, אימא דרב אמיי בר חמא מיט עוקבא בר חמא מיט ר' נחמן מיט דעם, so ס'איז קלאר אז די מעשה איז נישט געשען צוויי מאל, און ס'איז קלאר אז איינע פון די מעשות איז געשען און איינע פון די מעשות איז נאר א אילוסטראציע וואס מ'האט שוין געקענט אזא מין מעשה, און איין מעשה האט מען איין מעשה, כ'ווייס נישט אדער שכיב מרע אדער די ברי, און אזוי איז ממש פשוט לכאורה, און ס'ווייזט דאך אז אסאך מאל וואס ס'דא א מעשה איז נאר א illustration פון די מעשה, so אויב אסאך מאל האט מען שאלות אויף די morality פון די מעשה, דארף מען נישט האבן שאלות, ס'איז נישט ס'מוז נישט זיין ס'איז געשען קיינמאל די מעשה, צו קענען פרעגן שאלות אויף די אויף די מאראל פון די מעשה, ס'קען זיין ס'איז פשוט די illustration איז שוין דא אין זייער קאפ, זאגט אזוי אויף די נושא, מילא אילוסטרעיט מען עס נאכאמאל אדער אויף א שכיב מרע אדער אויף אדער אויף א ברי. על כל פנים אזוי מיין איך קען מען ארויסנעמען פון די נקודה דא. דא די גמרא. אימא דרב עמרם חסידא איז הוה לה מלוגא דשטרות, זי האט געהאט א גאנצע תיק אנגעפולט מיט שטרות, כי קא שכבה, ווען פאר זי איז געשטארבן אמרה ליהוו לעמרם ברי, אז די אלע שטרות זאלן זיין פאר מיין זון עמרם. אתו אחי קמיה דרב נחמן, איז געקומען די ברידער, איז געקומען די ברידער פון ר' נחמן צו ווייז זיין די ירושה פון זיין מאמע מיט א טענה אז עמרם האט נישט זוכה געווען די שטרות, ואמרי ליה האט אים געזאגט והא לא משך, נישט געמאכט קיין משיכה, נישט געמאכט קיין משיכה, ממילא האט ער נישט קונה געווען. אמר להו האט ר' נחמן געענטפערט, דברי שכיב מרע ככתובין ומסורין דמי, ממילא איז אויב אזוי איז האט ר' נחמן זוכה געווען, האט ר' עמרם אנטשולדיגט, זוכה געווען די שטרות, יא. די שאלה איז, דאס הייסט נאך וואס די די שאלה איז, די שאלה איז אזוי, די שאלה איז אז וואס איז געווען די שאלה פון, וואס איז געווען די, וואס איז געווען די טענה בכלל פון די ברידער, ער האט נישט געוואוסט אין די דין פון דברי שכיב מרע ככתובין ומסורין דמי, יא, דרך אגב איך זאג שוין, דברי שכיב מרע ככתובין ומסורין דמי, וואס זאגט שבת, איך מיין ס'איז א דבר פשוט, אז פון ווי קומט די מקור פון פון די, ביי אונז איז זייער פשוט אבער ס'איז א ס'איז א, די אמוראים האבן אוועקגעשטעלט א געוויסע מונח א געוויסע verb אזוי ווי דברי שכיב מרע ככתובין ומסורין דמי, און איך מיין אז ס'איז בעצם ס'איז א paraphrased פון די משנה אין מסכת קידושין אז אמירתו לגבוה כמסירתו להדיוט ביי הקדש, און בעצם בעצם נארמאלערהייט ביי ביי א הדיוט איז דא ביראקראטיע, מ'קען נישט סתם דו זאגסט, אזוי ווי להבדיל ביי די law אויכעט, אסאך מאל דארף מען געבן דארף חתמ'נען טויזענטער signatures דא, וואס ווילן זיי? ס'איז דא אבער, ס'איז דא ביוראקראסי, ס'איז דא ריזן דערפאר, מ'וויל נישט אז ס'איז סתם אזא ספאנטעניעס וויל און דאס, ממילא איז דא כל מיני זאכן וואס די law לייגט אריין חסמים אז די מענטש זאל סטאפן, אה איך וויל טאקע, נאך א סיגנעטשער, נאך א סיגנעטשער, נאך א סיגנעטשער, און דאס איז בעצם אמת'דיג די עומק אין א געוויסע סארט מין וועג, ווי מ'שמועסט זאכן פון אחרונים, אז בעצם גמירות דעת אליינס וואלט געדארפט מאכן די זאך, אז איך האב א הסכם און מסכים, נאר וואס דען, די law און די הלכה וויל אז ס'זאל זיין מיט מעשה קנין, מאכט אסאך ביוראקרעסי, ווייל צו מאכן אוועקשטעלן ס'איז טאקע דא די גמירות דעת אזוי ווי, יא דאס איז דאס איז פשט אין ביוראקראטיע, אין א געוויסע וועג האט מען אויפגעגעבן די ביוראקרעסי ביי שכיב מרע, משמא תטרף דעתו געבט מען אויף אויף די ביוראקרעסי, איז ממילא דעמאלטס איז אזוי ווי הקדש, וואס הקדש איז קיינמאל נישטא קיין ביוראקראטיע, ביי הקדש זאגט מען, נישט אריינגיין יעצט פארוואס, אבער ביי הקדש איז אמירתו לגבוה כניסתו להדיוט, און דאס זאגן חזל, דברי שכיב מרע, דברי שכיב מרע, די ווערטער פון די שכיב מרע, יא, איז בעצם ככתובים ומסורים דמי, איז דאס הייסט אין אנדערע ווערטער ס'איז אזוי, אמירתו לו כמסירתו להדיוט, אזוי מיין איך. על כל פנים, אבער די שאלה פון די גמרא דא צווישן צווישן די אחתיה די די צווישן עמרם מיט זיין ברודער איז האבן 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 מסביר געווען אז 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 תוס' איז מסביר בעצם אז. אז די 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 מסירה וואס שטייט די הא לא משך וואס מיינט נישט מיינט נישט דווקא משך ער מיינט בעצם מסירה, אנטשולדיגט די די תוס' טייטש אזוי די הסבר איז זעהט אויס אין תוס' נישט ממש זעהט אויס אין תוס' כאילו אונז געבן אויף א ביוראקרעסי ביי די שכיב מרע אבער עס קען זיין ביי א שטר וואס פעלט אויס כתיבה ומסירה איז האבן געשען זעהן דעמאלטס אין די סוגיא דף ע"ז אז אז שוין וואונדער זיך שוין וואסערע פאני זאך איז דאס אז מען דארף מאכן צוויי קנינים, אויף איינס העלפט נישט דארף מען האבן צוויי, סאו מען דארף עס מסביר זיין, מען וועט נישט אריינגיין פארוואס, סאו קען זיין דארט ווי מען פאדערט א דאפלטע קנין, אפשר דארט איז נישט דא די דין פון דברי שכיב מרע כתובים ומסורים דמי, אפשר כתובים ומסורים דמי נאר ווען מען איז מוותר אויף איין קנין, אבער א פלאץ וואס דארף האבן א דאפלטע קנין אפשר דארט איז אנדערש, און דאס גופא שטייט אין די גמרא ניין אז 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 ניין אז ס'איז נישט אנדערש, יא אז ס'איז נישט אנדערש, יא שוין. יא, זאגט די גמרא ווייטער, זאגט די גמרא אז אחתיה דרבי טובי' בר מתנה כתבינהו לנכסיה האט געשריבן פאר אים די נכסים צו יבודי רבי טובי' בר מתנה בצפרא לפניא איז געקומען פארנאכטס איז געקומען רב אחדובי בר מתנה און בכה האט ער געוויינט צו ואמר האט געזאגט השתא יעצט אז מיין ברודער האט באקומען די נכסים, איז אמרי וועלן מענטשן זאגן, מר צורבא מדרבנן, די פאר ר' טובי' האסטו געגעבן ווייל ער איז א תלמיד חכם, אבער מר לא צורבא מדרבנן. דאס הייסט מ'זעט דא אין די גמרא, דאס איך געזאגט אסאך מאל, ס'איז נישט, ווען ס'קומט צו ירושה, מ'קען מיינען וואס האט עס שוין מסתם געהאט אפילו, ס'איז נישט אזוי ווייט די געלט וואס מאכט אויס, ס'איז א האנערבל סאסייעטי, ס'איז א סאסייעטי, א האנערבל סאסייעטי, וואס וואס די סטעטוס מאכט אסאך אויס, און דאס אז. דו מאכסט אים די מוריש און נישט מיך, איז בעצם א געוויסע אמירה אויף מיך, אויף מיין סטעטוס, איך בין נישט אזוי גענוג חשוב אז דו ווילסט נישט איבערלאזן פאר מיך די ירושה, און דאס האט אים געבאדערט. אתא לקמיה דרב נחמן איז ער געגאנגען און האט אים משכנע געווען וכתבינהו ניהליה, זי האט עס געשריבן יעצט פאר אים. אתא לקמיה דרב נחמן אמר, האט ער געזאגט, הכי אמר שמואל כל שאילו עמד חוזר, איז חוזר במתנתו, ער קען טאקע צוריק ציען, און איך מיין די חידוש איז אז אפשר וואלט געווען א מקום צו זאגן אז זי האט נישט געמיינט עכט איבערצושרייבן אינגאנצן וועם, זי האט געמיינט אז זיין שותפים אזוי ווי, ווייל פארוואס זאל פארוואס זאל נישט איר אנדערע ברודער האבן די טענה אז איך בין נישט תלמיד חכם, אבער זאגט מען ניין, למעשה האט זי אריינגעשריבן, איך זאג סתם א מעשה האט זי אריינגעשריבן אז יעצט אז זי האט צוריק געצויגן און איך קען נישט און איך קען נישט אריינלערנען די אלע פשטים און ממילא דאס יא שוין איז וואס? שוין זאגט די גמרא, אחתיה דרב דימי בר יוסף, די שוועסטער רב דימי בר יוסף הוה לה פתקתא דפרדסא, זי האט געהאט א חלקה פון א פרדס, און איך האלט אז קען זי געהאט צוטון די נערוון, כל אימת דהוה חלשא איבעראל ווען זי איז געווען קראנק, הוה מקניא ליה ניהליה, פלעגט זי מקנה זיין פאר אים א מתן שכיב מרע, וכי קיימא ווען איינמאל זי איז אויפגעשטאנען, הוה הדרא ביה, און ס'איז געשען צופיל מאל, און ער האט שוין נישט געהאט קיין פעישענס צו דעם, איז זימנא חדא חלשה, ושלחה ליה תא קני, קום זיי קונה. שלח האט ער געזאגט לא בעינא, איך האלט נישט ביים קומען, איך וויל נישט קונה זיין, איך האב נישט קיין כח דאס יעדעס מאל מען קונה נאר קומסט צוריק, יא ס'איז נישט, איז שלחה ליה האט זי געשיקט צו אים, תא קני כל היכא דבעית, קום און זיי קונה די פעלד וויאזוי דו ווילסט, מאך עס מאך עס אין אן אופן אז איך זאל שוין נישט קענען קענען צוריק באקומען. אזל איז ער געגאנגען שייר האט ער איבערגעלאזט אביסל ווייל דעמאלטס איז די הלכה איז, ער האט געמאכט א קנין, וקנה ער האט געמאכט א קנין, ווייל דעמאלטס די הלכה איז, מ'זאגט נישט אים עמד חוזר, אונז האבן געהאט אין די משנה. כי קיימא הדרה ביה, למעשה איז זי אויפגעשטאנען פון איר מחלה, און זי האט ווייטער געוואלט צוריק ציען, אתא לקמיה דרב נחמן, זי איז געקומען פאר רב נחמן, שלח ליה האט רב נחמן געשיקט צו רב דימי, תא, קום, אבער ולא אתא, יא, דאס איז וואס פריער, די זעלבע זאך וואס איז געשטאנען פריער, זי האט געשיקט, שלחה ליה תא, האט געזאגט איך האלט נישט ביים קומען, דא אויך, רב נחמן שיקט שוין, און ער האלט אויך נישט ביים קומען, איך האלט נישט ביים קומען, פשט איז ווייל, די פשט איז, רבי חנן וואסערמאן איז מסביר. ער האט געהאלטען, דא איז נישט קיין שאלה וואס די מעשה איז, זענען ביידע מודה אין די מעשה, נארמאל גייט עס אין די תורה, די תורה זאל אוועקשטעלן וואס די עובדה איז, וואס די סיפור איז, ס'איז נישט קיין, איך ווייס וואס די סיפור איז, און ממילא אז איך ווייס די סיפור איז, קיינער דינגט זיך נישט אויף די הלכה דא, ממילא וואס זאל, האט ער געהאלטן האט נישט וואס צו קומען. אבער למעשה איז איז געגאנגען איז אמר מאי איתא וואס האב איך צו קומען, ס'נישט קיין שאלה אין די מעשה, נישטא קיין דין ודברים דא, והא שייריה והא קני מיניה, יא, אבער שלח האט ר' נחמן צוריק געשיקט צו אים, אי אתית מחינא לך בסילא דלמוי דמא, אויב דו וועסט נישט קומען וועל איך דיך וועל איך דיך וועל איך דיך וויי טון, איך וועל דיך שלאגן מיט א דארן וואס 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 טוט וויי אבער ס'נעמט נישט ארויס קיין בלוט, וואס די ראשונים מסביר דאס מיינט צו זאגן חרם, יא ס'מיינט א חרם, מ'לייגט אריין א חרם, יא, איז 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 נישט אויס יא, און אמר לי, איך האב געזאגט אז אין פרינציפ בין איך מסכים קלאר אז עס איז א מורא'דיגע זאך, אבער אין באופן פרטי דארף מען קענען די קעיס פאר זיך אליין צו קענען רעדן. און ס'איז יא נוגע ווייל דו קענסט נישט גיין, קענסט נישט סתם איבערזאגן קיין זאך פון א פריוואטע מענטש טאמער דו קענסט נישט די מעשה לפניך, אין פרינציפ בין איך מסכים צו דעם, אבער דו ביסט זיך מתייחס צו א פרטי'דיגע מעשה, איך ווייס נישט וואס די מעשה איז, און אין א געוויסע וועג אינטערעסירט מיר נישט וואס די מעשה איז, באט וואס? מיך אויך נישט, נאר דאס אז די בית דין האט א כח. כ'פארשטיי, אבער מען נוצט א לשון, מה כח בית דין יפה? שוין, מען נוצט א לשון רעדט מען פון א פריוואטע מענטש אויכעט, און ממילא דארף מען דארף מען אביסל מקפיד זיין אויף דעם. אבער אין הלכה, אין פרינציפל, איז קלאר אז ס'איז דא איין כח וואס האט א ריכטיגע כח, איז א זאך וואס אונז ווארט מען, שוב שפטינו כבראשונה, נישט פארקערט. איז אונז רעד מיר פון א קעיס אליינס, יא, ס'נישט קיין זאך, אונז רעד מיר פון א קעיס, אקעי? איך האב גארנישט גענומען. אקעי, זאגט די גמרא, רב טאלער דו קענסט פליז א קאווע אויב דו קענסט. פון דארטן. נישט קיין חילוק, פון דארטן פון אונטן פון אויבן, נו. אקעי פיין. איז אקעי, פיין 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 פיין. איז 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 אויף דעם זאגט די גמרא, אמר להו לסהדי, האט ר' נחמן געזאגט, לאמיר גיין רעדן צו די עדות היכי הוה מעשה. אין אנדערע ווערטער, ס'קען זיין אז ער טאקע מיינט טאקע אז ער איז גענוג קלוג און האט אויסגעשפילט דעם שוועסטער, אבער ס'קען זיין אז מ'דארף קוקן וואס די מעשה פונקטליך געווען, קען זיין ער האט עס אפילו פארזען די חלק. איז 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 האט ער געשיקט די עדות, יא, און און די רשב"ם לייגט דא צו א נקודה אז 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 דאס וואס די עדות פארציילן וואס זי האט געזאגט פאר זיי איז געווען ווען זי האט זיי געשיקט זיי זאלן רופן איר ברודער, און אויף דעם איז מסביר די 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 איז מסביר די די פני שלמה, די קיצור שולחן ערוך, אז דער ר' שלמה גאנצפריד, אז דער רשב"ם וויל מסביר זיין פארוואס האט רב דימי נישט געוואוסט פון דעם, זאגט ער ווייל דאס איז געווען נאך, ער איז נאכנישט געווען אין די פיקטשער, יא, און בעיסיקלי האט זי געזאגט, האבן זיי געזאגט אמרה הכ אמרה הכי, אז זי האט זי האט זי האט אזוי געזאגט ווען זי האט געהייסן שיקן ברודער, וויי דכי מיתא אחותי, אוי לי אז איך גיי שטארבן, יא. אמר ליה האט ר' נחמן געזאגט צו אמר להו האט נחמן געזאגט אם כן הוה מצוה מחמת מיתה, אויב אזוי אויב זי האט זיך מתאונן געווען אויף די מיתה בשעת די מתנה, און דאס איז א גדר פון מצוה מחמת מיתה, און מצוה מחמת מיתה חוזר, דהיינו, אפילו אונז האבן געלערנט אז וואס אז אז ביי שיור כל נכסיו און האט געמאכט א קנין האט עס נישט דין פון מתן שכיב מרע אז אין עמד אינו חוזר, איז אויף דעם די הלכה איז דאס איז כל זמן ווען עס איז נישט געווען קיין שום עקספרעשאן פון מיתה, יא, ס'איז א מתן שכיב מרע, ס'איז א חולה וואס ליגט אויפן בעט. אבער אויב ס'איז געווען א עקספרעשן פון מצוה מחמת מיתה, איז דעמאלט זאג איך אז ס'איז נישט קיין נפקא מינה, און מ'איז חוזר אפילו באופן וואס ס'איז געווען א שיור כל נכסים און ס'איז געווען א קנין. מ'זעט אפילו שפעטער אין די סוגיות שפעטער אין די גמרא אז לויט רבי אליעזר, רבי אליעזר בן הורקנוס, ער האלט נישט פון די גאנצע זאך פון מתן שכיב מרע, בדרך כלל רבי אליעזר איז אייביג די מציג די הלכה קדימה אזוי ווי אזוי ווי רבי אליעזר איז מתלמידי בית שמאי און דאס איז רבי אליעזר האלט נישט פון מתן שכיב מרע, אבער פון מצוה מחמת מיתה האלט ער יא. זעט עפעס אויס מצוה מחמת מיתה קען זיין א געוויסע וועג געווען די ארידזשינעל מתן שכיב מרע לכתחילה, ווען איינער זאגט קלאר אזוי מצוה מחמת מיתה דעמאלטס האבן חזל געגעבן דעם תוקף, שפעטער האט מען עס מרחיב געווען אז יעדער מענטש ליגט אויף א קראנקע בעט אזוי ווי יא איז איז וואס? יא וואס די כינוי פון מצוה אז עס איז ווייניגער ווי א שכיב מרע וואס די כינוי פון כ'הער נישט. מצוה מחמת מיתה? וואס הייסט? צוגענומען, מ'האט צוגענומען וואס איז זיין די כינוי? קינדער. דא האט מען צוגענומען וועגן ס'איז געווען א מצוה מחמת מיתה רייט? וואס די וואס איז אנדערש מצוה מחמת מיתה פון מתן שכיב מרע? ס'איז נישט אנדערש ווי מתן שכיב מרע, ס'איז אזוי ווי מתן שכיב מרע אז אם עמד חוזר. אפילו שיור? ביי מתן שכיב מרע איז דווקא כתוב כל נכסיו, ווייל דעמאלטס האסטו די שטארקע אומדנא אז עס איז נאר געשריבן וועגן די מיתה, ביי מצוה מחמת מיתה האסטו די זאך אליינס, איז קלאר ארויסגעזאגט, יא. זאגן ארידזשינעלי איז געווען, טייטש איז, אויבן אויף קענסטו לערנען, און אזוי איז משמע געוויסע משמעות אסאך ראשונים, אז ס'איז עקוויוועלענט צו מתן שכיב מרע, נאר מתן שכיב מרע האט זיך נישט געזאגט וועגן דעם, איז בכתוב כל נכסיו זעט מען אז זי וויל זיך אפטיילן פון די וועלט, מה שאין כן ביי מוקצה איז נישטא די ראיה, יא, אבער דא זאגט ער עס אליין, דאס איז איין וועג, אבער איך האב אויסגערעדט ס'איז דא מער פון דעם. ס'איז מער פון דעם, אין געוויסע ראשונים זעט עפעס אויס, נישט יעצט אריינגיין ווען ס'איז שפעט, זעט עפעס אויס אז מצוה מחמת מיתה איז דא אסאך א שטערקערע טירוף הדעת, אזוי איז דא א לשון א לשון רשבם שפעטער אין די סוגיא, מצוה מחמת מיתה אז אז איינער אז ס'איז ממש דא א ריזיגע חשש תטרף דעתה ווייל ס'איז קלאר מצוה געווען מחמת מיתה, און איך זאג אז און און. טאקע ס'איז אמת אז רבי אליעזר וואס האלט נישט פון מתן שכיב מרע האלט יא אויף מצוה מכת מיתה, און איך וויל טענה'ן אז ס'קען היסטאריש איז טאקע אזוי געווען, ס'איז קודם געווען מצוה מכת מיתה און נאכדעם איז געווארן א הרחבה אויף מתן שכיב מרע וואס רבי אליעזר איז נישט מסכים צו די הרחבה. אקעי? פיין. אקעי לאמיר גיין ווייטער, לאמיר גיין ווייטער, יא לאמיר גיין ווייטער. מ'קען קלערן וואס דו קלערסט, מ'קען קלערן וואס דו קלערסט. אקעי, זאגט די גמרא, אמר ליה, שוין, זאגט די גמרא ווייטער, ער האט אונז געלערנט, מתן שכיב מרע במקצת, מתן שכיב מרע במקצת, איז וואס מ'האט נישט געמאכט קיין קנין, וואס איז די הלכה? אונז ווייסן שוין, אונז האבן שוין געשמועסט אז מתן שכיב מרע במקצת דארף האבן א קנין, און און איז חוזר, איז אינו חוזר, אבער די גמרא טוט יעצט דורך די הלכה, מתן שכיב מרע במקצת, אמרו רבנן קמיה דרבא משמיה דרב מר זוטרא בריה דרב נחמן, דאמר משמיה דרב נחמן, הרי כמתנת בנים והרי כמתנת שכיב מרע, הרי כמתנת ברי אז דאס איז עמד אינו חוזר, אזוי האט מען געלערנט די משנה פריער דף קמ"ו עמוד ב', יא? יא. דרך אגב, קוקטס אריין די משנה א מינוט, דף קמ"ו עמוד ב', וואס שטייט אין די משנה? שכיב מרע שכתב כל נכסיו לאחרים ושיעור קרקע כל שהיא מתנתו קיימת, לא שיעור קרקע כל שהיא אין מתנתו קיימת, וואס איז די הסבר פון די משנה נפתלי? ער האט איבערגעלאזט פאר זיך. נו אויב ער האט איבערגעלאזט איז וואס? איז א ראיה אז ער וויל עס האלטן. וואס פרעגט די ראיה? וואס איז די הלכה? אויב ער וואס איז די הלכה? וואס שטייט אין די משנה אויב ער האט איבערגעלאזט? אויב ער האט איבערגעלאזט איז אין מתנתו קיימת. איז מתנתו קיימת אדער אין מתנתו קיימת? פארקערט, אויב ער האט איבערגעלאזט, יא, פארוואס? ווייל ס'נישט קיין מתנת שכיב, ווייל ס'נישט קיין מתנת שכיב מרע, ס'איז א מתנת ברי, יא? אויב ס'איז, אויב נישט, אזוי, יא. יעצט וויל איך פרעגן, עניוואן קען מציע זיין א אנדערע פשט אין די משנה, וואס איז פשוט פשט אין די משנה, וואס שטייט אין די משנה? דאס איז די פירוש וואס די גמרא גיבט צו די משנה, איך פרעג סתם צו איינער קען מציע זיין א אנדערע פשט אין די משנה, סתם ווען מ'קוקט אריין די משנה אליינס. פשוט פשט אין די משנה, וואס זאגט די משנה, נו? זעה יעצט ווילסט נישט, וועסט מציע איך מציע זיין. פשוט פשט אין די משנה, דאס איז נישט די משנה. די משנה איז נישט קיין אות אחת אם עמד אם אינו עמד. עס איז א פשט אין די גמרא אין די משנה, אקעי? פשוט פשט אין די משנה איז, שכיב מרע שכתב כל נכסיו לאחרים ושיעור קרקע כל שהיא מתנתו קיימת. ווען האט מתן שכיב מרע וועלידיטי? דווקא ווען עס איז שיעור. אבער לא שיעור קרקע כל שהיא אין מתנתו קיימת, מתן שכיב מרע האט נישט קיין כח אויב מ'האט נישט אויב מ'האט גארנישט איבערגעלאזט. די לאגיק דערפון איז ווייל ס'איז דא א סדר ירושה אין די תורה, וואס הייסט דו שאפסט א מתן שכיב מרע דו גייסט קעגן די תורה, זאגט די משנה אויב האסט געמאכט א שיעור האסטו נישט עוקר געווען אין דין פון די תורה אזוי ווי א כומתה, ס'איז פשוט די משנה, און ס'איז דא ווי זאל חל זיין, דרך אגב אזוי זעט מען די גאונים, די גאונים ווען זיי טוען דורך מאכן שטרות, די גאונים ווען זיי מאכן שטרות, ווען די גאונים מאכן שטרות, די גאונים ווען זיי מאכן שטרות ווי אזוי מוציא צו זיין פון ירושה, מאכן זיי אייביג זיכער אז זיי איבערלאזן די זייט עפעס וואס די ירושת התורה זאל חל זיין, כ'וויל נישט עוקר זיין וואס שטייט אין די תורה, יא? און דאס איז די פשוט'ע פשט אין די משנה, כ'מיין קוקטס אריין די משנה, כ'מיין עס איז פשוט, קוקט אריין די משנה זעט מען עס ממש קלאר, יא? די גמרא מאכט א גאנצע אוקימתא, די גמרא זאגט נישט אז אוקימתא, אונז האבן געלערנט די גמרא כ'האב בעטן אזוי דאס, אבער און ווער ס'קוקט אריין אין שאילתות רבי אחא גאון זעט מען קלאר די שאילתות האט אזוי מסביר געווען, די שאילתות האט אזוי געלערנט פשט אין די משנה, די שאילתות האט אזוי געלערנט פשט אין די משנה, יעצט דאס דארף. ברענגען דרשיני פארוואס די גמרא האט נישט אזוי געוואלט לערנען פשט אין די משנה, יא? איז obviously פארוואס די גמרא האט נישט אזוי געלערנט פשט אין די משנה, ווייל די גמרא האט געוואלט געבן א תוקף פאר מתן שכיב מרע אפילו כתב כל נכסיו, די משנה האט נישט געוואלט געבן די תוקף, די גמרא האט נישט געהאט קיין פראבלעם צו גיין קעגן די תורה אפילו ביי כל נכסיו, יא? מיר דארפן מסביר זיין פארוואס, וואס איז געשען, אבער פאר וואס איז געשען וואס איז געווען, יא? זאג נאר, אבער די פשט אין די משנה האט א פשט, די פשט אין די משנה האט א פשט, און דא איז טאקע די שאילתות רבי אחא גאון שטייט אזוי. יעצט, יעצט, יעצט לאמיר צוריק גיין, לאמיר צוריק גיין צו די גמרא. וועגן דעם זאג איך אז מ'זעט די גמרא איתמר מתן שכיב מרע במקצת, און לכאורה אונז האבן שוין אויסגעלערנט אלע זאכן ס'איז אזוי פשוט פון די משנה, ס'איז גארנישט פשוט, ס'איז א חלק ווען דו זעסט די סוגיא צו וויסן ס'איז א חלק פון זיי געבן פירוש צו די משנה, וואס איך האב געזאגט די פשט אין די משנה איז גארנישט אזוי פשוט בכלל וויאזוי זיי לערנען עס, אקעי? לערנט די גמרא איתמר מתן שכיב מרע במקצת אמרו רבנן קמיה דרבא משמיה דרב מר זוטרא בריה דרב נחמן דאמר משמיה דרב נחמן הרי כמתנת בנים והרי כמתנת שכיב מרע הרי כמתנת ברי פארוואס שאם עמד אינו חוזר והרי כמתנת שכיב מרע דלא בעי קנין דא דא א פשרה אזוי ווי אין ביטווין ס'איז אזוי ווי א מתן שכיב מרע דהיינו אז וואס? אז דהיינו אז וואס? אז מ'דארף נישט קיין קנין, אבער לגבי די יכולת החזרה, אויף דעם נישט, יא? אויף דעם נישט. מ'דארף גוט פארשטיין פארוואס זאל זיין א חילוק פון די צוויי זאכן. לכאורה די יכולת החזרה, אויב די ס'איז דן ווי א מתן שכיב מרע, זאל עס גיין לכאורה צוזאמען מיט די נקודה אז אין קנין לאחר מיתה ס'האט נאכנישט חל געווען, ס'האט נאכנישט חל געווען, יא, קען מען צוריקציען, אסור דיבור מבטל דיבור האבן מיר פריער געשמועסט. זעהט אויס אז דא נאך א סיבה וואס מ'קען פארשטיין די יכולת החזרה, נישט ווייל ס'האט נאכנישט חל געווען, ס'קען זיין ס'איז יא חל געווען ווייל הרי כמתנת ברי, ס'האט חל געווען, זעהסט דאך עמד אינו חוזר, נאר וואס דען, ס'איז חל געווען, ס'האט חל געווען מיט א, מיט, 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 נאר וואס דען, ס'קען זיין ס'איז יא חל, נאר ס'איז חל מיט א תנאי, ס'איז חל מיט א תנאי, א תנאי מ'קען צוריק ציען, ממילא קלערט די גמרא, קען זיין די תנאי איז נאר ביי כתב כל נכסיו, איז דאס אונז זאגן מיר א גאנצע צייט ס'האט נאכנישט חל געווען, ווייל אונז גיימער ווי די. אין לשון הגמרא פריער, כירושה שויא רבנן. מיין זאג האט נאכנישט חל געווען, אבער ס'קען זיין דא גופא, דאס וואס איך זאג יעצט איז שטייט אין געוויסע ראשונים, ראשונים זענען מעורר די נקודה און זאגן, ס'קען זיין דאס גופא די גמרא דיבעיט דא, און איך זאג פריער, איך זאג, און נאכדעם וואס איך האב געוויזן די משנה פריער צו כאפן אז דא איז די דיבעיט וויאזוי צו לערנען אין די משנה אפילו בעצם, אקעי? אמר ליה, אמר ליה רבא האט רבא געזאגט, לא אמינא לך לא תיתלי בוקה סריקא בר' נחמן, הכי אמר ר' נחמן, הרי כמתנת ברי ובעי קינוי, יא, מ'זאל נישט תולה זיין קיין בוקה סריקא, עס הייסט קדים ריקים אין ר' נחמן, יא, הכי אמר ר' נחמן, הרי כמתנת ברי ובעי קינוי, פארקערט, ר' נחמן זאגט ס'איז געהעריגע דין ווי א מתנת ברי און ס'דארף האבן א קינוי. יא, זאגט די גמרא איתיביה רבא לר' נחמן פרעגט א קשיא פון די משנה, אין משנה שטייט שיעור קרקע כל שהוא ומתנתו קיימת, מאי לאו דלא קני מיניה, מבאר א מתנת שכיב מרע מקצת דארף נישט קונה אפילו אן א קנין, לא דקני מיניה, אי הכי אימא סיפא, לא שיעור קרקע כל שהוא, אין מתנתו קיימת, אי דקני מיניה, מאי אין מתנתו קיימת, לכאורה אויב האט געמאכט א קנין דארף עס זיין אזוי א מתנת ברי מ'קען נישט צוריק ציען, אמר ליה הכי אמר שמואל, שכיב מרע שכתב כל נכסיו לאחרים אף על פי שקנה מידו, אפילו ער מאכט א קנין, האט נאך אלץ די דין אז אם עמד חוזר, פארוואס ווייל עושה כתב כל נכסיו בידיעה שלא מצווה אלא מחמת מיתה, דאס אז ער האט געמאכט א קנין מאכט עס נישט ערגער. איתיביה רב משרשיא לרבא מעשה באמה של בני רוכל שהיתה חולה ואמרה תינתן קרבנתי מיין תכשיט לבתי פאר מיין טאכטער והיא בשנים עשר מנות איז געווען ווערט 1200 זוז ומתה וקיימו דבריה און לכאורה דבריה משמע ס'איז געווען אן א קנין און לכאורה האט די גמרא פארשטאנען די הוה אמינא אז דא רעדט מען נאר געבן מקצת נכסיו ס'איז נישט מסתבר אז זי געהאט נאר א תכשיט זי געהאט מסתם נאך אנדערע זאכן זעהט מען איז שווער אויף ר' נחמן וואס האלט אז מתנת שכיב מרע מקצת דארף האבן א קנין דא זעהט מען דארף נישט האבן קיין קנין און התם במצוה מחמת מיתה דארט איז אנדערש וואס א מצוה מחמת מיתה האב איך געזאגט דעמאלטס האט עס די דין אזוי ווי כתב כל נכסיו דעמאלטס דארף נישט האבן קיין קנין איתיביה רב הונא לרבא אויף די משנה גיטין אז האומר תנו גט זה לאשתי שאר שכרה זה לעבדי ומת לא יתנו לאחר מיתה ווייל אין גט לאחר מיתה מ'קען נישט געבן גט לאחר מיתה אבער תנו מנה לפלוני ומת יתנו לאחר מיתה פארוואס ווייל דברי שכיב מרע כתובים מסורים דאס איז חל מיט די דיבור אליינס איז לכאורה עס איז מסתבר אז חוץ פון די מנה האט זי געהאט נאך נכסים איז לכאורה עס נאר ביי המותרים במקצת איז שווער אויף רבא וואס האלט אז מתנת שכיב מרע במקצת דארף האבן א קנין ענטפערט די גמרא ממאי דלא קני מיניה דומיא דגט ווער זאגט אז די משנה רעדט מען באופן נישט געווען קיין קנין און די גמרא מסביר די קשיא, און ממאי דלא קני ווי ווייס איך ס'נישט געווען קיין קנין, ווייל דומיא דגט, מה גט לאו בר קנין, א גט ווערט נישט נקנה בקנין סודר, א גט ווערט נישט נקנה בקנין סודר, יא, איז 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 אף האי נמי דלא קני מיניה, ענטפערט די גמרא התם נמי במצוה מחמת מיתה, מ'קען ענטפערן אז מ'רעדט במצוה מחמת מיתה, ממילא איז נישט דא די קשיא, יא, זאגט די גמרא רב הונא בריה דרב יהושע אמר ניין, מצוה מחמת מיתה בעלמא בעי קנין, ער האלט נישט פון די זאך מצוה מחמת מיתה, ער האלט אז. אז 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 מען אייביג דארף קוקן די מדידה צו כתב כל נכסיו צו נישט, וכי תניא הני מתניתא, די פריערדיגע ברייתא אין די משנה רעדט זיך טאקע במחלק כל נכסיו, דאס איז פריער געזאגט אז קרבנתי רעדט מען ס'מאכט נישט קיין sense, ניין מ'רעדט טאקע מחלק כל נכסיו, דהיא מתנת שכיב מרע, דהיא מתנת שכיב מרע שוויא, דאס איז באופן ס'איז ממש א מתנת שכיב מרע, אבער למעשה די גמרא והלכתא די הלכה בלייבט ווי רבא, מתנת שכיב מרע במקצת בעי קנין, ואף על גב דמת, און אפילו געשטארבן. דארף דארף עס האבן א קנין, אפילו אפילו די אפילו די די נותן געשטארבן צום סוף דארף עס נאך אלץ האבן א קנין, מצוה מחמת מיתה לא בעי קנין דארף נישט האבן קיין קנין, והוא דמת דווקא ווען געשטארבן צום סוף, אויב ס'עמד איז חוזר, אף על גב דקני מיניה אפילו מ'האט געמאכט א קנין אדער מתנה, שוין עד כאן.